Una joven que se grabó mientras dormía porque le decían que ella roncaba mucho. Y descubrió una escena aterradora. Comenzó a oír voces en la grabación que decía: tú eres fea. No. Tú eres mala. No, pero es que eso es un relajo. Tú no sirves para nada. No, pero no puede Y ser. ella comenzó a pensar: aquí hay un fantasma. Y al otro día otra vez: tú eres fea. Tú eres mala. Entonces ella decidió poner una camarita y se encontró que cruzaba la suegra todos los días por la noche cuando ella se dormía y le decía: tú eres fea. Tú no sirve para nada. Ay, hombre. No ha confrontado a su suegra, pero yo entiendo que si yo vi ese video ya la suegra lo vio también. Claro. El gusto de las 12.